tong itu lo kam da tu fake tasa tasa viral video ria somati ani belain interesting deh pura thas so kita log norok nai mana yang norok no link di description box deh comment box so kita log telegram video ri mani kubang ma borong no nai manu bat paksa nai mia log norok nai mia download khai mia ba kebe expire ung thong hai diba abun bagino kata links nam ga tabung norok habui ne 100% nai mana norok nai mia yang kanu sedang kunjura sori ne ani Sekarang lo display nuge makna olap ni bisingo rijak Hindustani sela bo hingke batau kam khlayu tei buri nuge makna abo ki jamati buri ni busamang ni dong bat bo asala sigla bai khari thangjak batau tonglayu tabuk tonglai tabuk khanamani tabuk busa ongkai no khoroksa nawa phainani nei khangke lo left side nuge makna amongke bini busa actually bini bhi khari thanga hangke bo tabuk saijung tongnani logi songnango hai diba abun bagoi bhi to tai phailia saimano abun bagai bo kuno action nalia thanga thangsi de ni no wan sogi tongha hingke big si khari thanga hangke saijung tongnani logi songnango hai diba abun bagin norok display nuge makna kubakjak photo abong ke bini katal purui katal to hinme tang hingke aburi age wansa bai kaijak so wansa bai kaijak 1-2 year ngka 2 year ni ulokhe na wansa bono lathiri bu togu khai lathiri ri roka nokni nokhori judi sinal jat puri to khabo song borona hamjak bula atu hena lathiri ro aburi no wansa sala aburi no thike supramang gaboi thas ke ri roka lathiri las pure ke abo suk saiman phano bo accept khai ga aburi no so date si fix ungka bor kuni kaijak nani and kaijak nani hine tongmasi aburui 4-5 week ni ulokhe no tekun jala basi khari thangso gate sa haino hai tabukhe bu single no log bini bihi bai Hindustani jala it batao kam khlainai ni chikon sa subrak lai mani thaske video dongo amno rong mugia khungke comment kaisa dang rong nori nei dar link baksa atu wansu kusala rok simi kok biya sa hine amo sikhna ri poila Bisilik tamatuk jak. Bo mana khoina sibang mahansa.